ano sinisilip mo dyan? Hi guys, for today's video, ayan si Gio. Kasama ko na naman sa kaming kuwaga. So, akyat sa sakdan. Let's go! Dito, Gio! Tara! Ayan guys, dito medyo madilim. Gio, tara! Bilis. Gio. O, Gio, dito. Matilim nga lang dyan, guys. Oh. O, baba na, baba. Go. Gio. Tara. Go. Gagala si Gio. Yan si Gio guys. Tara baba. Uy, sinisilip siya dun oh. Tara, baba na. Go. Ang bilis niyang bumaba oh. Sige. Daan-daan kasi. Ano siya guys? Go! Gio! Come! Dito! Kana! Gio! Ayan na guys, si Gio punta. Go! Gio! Para masanay ka na. Oh. Oh. Go, liga na. Oh, dali. Go. Oh, Gio. Dito. Gio. Gio. Kana, Gio. Dito na kami. Bye!